Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан карантины фӕстӕ ӕрывнӕлдта йӕ куыст ӕххӕст кӕнынмӕ. Кабинеттӕй алкӕцыйы дӕр ахуыртӕ уагъд цӕуынц активонӕй, сывӕллӕттӕ ардӕм цӕуынц райзӕрдӕйӕ. Вазыгджын эпидемиологон уавӕрмӕ нӕ кӕсгӕ, уӕлӕмхас ахуырадон уагдоны ног хатӕн ифтонг ӕрцыд ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгадӕй, алыхуызон хъӕзтытӕ уадзынӕн планшеттӕй, сӕрмагонд ӕвӕрӕнтимӕ, интеллектуалон фӕйнӕгӕй ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕй. Ам ӕмбӕлон уавӕртӕ арӕзт ӕрцыд куыд ахуыргӕнинӕгтӕн, афтӕ ма ахуыргӕнджытӕн дӕр. Уӕлӕмхас ахуырадон уагдоны ахуыртӕ уагъд фӕцӕуынц алыхуызон дисциплинӕтӕй. Программӕтӕй алкӕцыдӕр бацӕттӕгонд ӕрцӕуы сывӕллӕттӕн сӕ кармӕ гӕсгӕ. Программӕтӕ нӕм иавд ӕмӕ нын ӕртӕйы ирон ӕвзагыл, ома цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзагыл тынгдӕр куыст цӕуа ӕмӕ йыл сывӕллӕттӕ уозмӕ нӕ истори дӕр ахуыр кӕной, нӕ культурӕ дӕр ӕмӕ не взаг дӕр. Цыппӕрӕм къластӕн ма и Я мир программӕ ӕрдззонынад Русский мир, уый та фӕндзӕм къластӕн, ӕхсӕзӕм къласӕн зондабитӕ, цыппӕрӕм къластӕн ноджы зондджынтӕ, ома ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдӕуттӕ, ӕстӕм къластӕн та нын и зонды къуыбар. Фарастӕм къластӕн нын и из века в век, ома истори Гаглойты Азайы йӕ къухдариуӕггӕнӕг, уый йӕ уазы Кабинет кусы ӕрмӕст кусгӕ бонты нӕ, фӕлӕ сабатмӕ хуыцаубоны дӕр. Кабинет алыхуызон дӕр у техникон ифтонгадӕй ӕххӕст, уымӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ дарддӕр ахуыры фӕдыл куы ацӕуынц Уырысы горӕттӕм, ӕмӕ сын зын ма уа. Кабинеты ахуыртӕ райдайынц райсом 10 сахатыл ӕмӕ фӕвӕййынц изӕры 6 сахатыл. Нӕ исӕн къорды бацыды рӕстӕджы ам уагъд цыд англисаг ӕвзагӕй хъазты дыккаг тур. Ацы хъазт уагъд фӕцӕуы ӕппӕт ахуыры азы ӕмӕ конд у ӕртӕ турӕй. Бацӕттӕ йӕ кодтой англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Хъазты райдианы уал йӕ хайадисджытӕ равзарынц номыртӕ ӕмӕ радгай ранымайынц темӕтӕ. Раст чи сдзуапп кӕны, уыцы ахуыргӕнинӕгтӕ райсынц баллтӕ. Радон турмӕ ахизынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у иуыл къаддӕрӕй 350 баллы ӕрӕмбырд кӕнын. Ахуыргӕнинӕгты зонындзинӕдтӕн фӕаргъ кӕнынц жюрийы уӕнгтӕ. Сегодня у нас состоится игра, это второй тур нашей игры по английскому языку The Best of the Best. Далее у нас пройдет финал, где определятся победители нашей игры. Вообще по программе игра у нас длится целый учебный год, но в прошлом году у нас по известным причинам не смогли мы завершить игру. И вот сегодня продолжаем. И надеюсь, на следующей неделе мы уже определим наших победителей. Победители получают дипломы первой, второй, третьей степени, а все участники – сертификаты участника. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ахӕм хъӕзтытӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд кӕй фӕцӕуынц ӕппӕт дисциплинӕтӕй дӕр. Программӕтӕ бацӕттӕ кӕнынц ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг. Ахуыртӕ се ппӕт дӕр уагъд фӕцӕуынц хъазтыты хуызы, цӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕн ӕнцондӕр уа ӕппӕт фарстытӕн дӕр дзуаппытӕ дӕттын. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.